Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé ziín refugee ókkol asé de asé, ítarallá bóliyoré gotá háliya Malaysiar Home Minister adde aró oinno oinno department ókkol miliyóre gotá háliya uggúa meeting goijjíl de, inor babote kessú hóbor loi aiccí. Asól mazé aññí eçé video ibá loiyóre no aitám, onora bicí báinde aññí gotá háliya iín añára Facebook ot tulilam de eçé. Bicí báinde sual goijjó de dehá zar, faile uggúa video banaiyóre aiccó hoiyóre. Te yíanolla bóli. Háir, yar baade endilla Malaysiar mazé uggúa Rohingya boinoré foto tuli dóriyoré fulicor torfóttu kessú hóbor zanaiyé. Yar baade tinnán hañsé hañsé gair kanuni fara dhoilla gorí baniyóre Malaysiar mazé baade iste maincé táke de eçé hókumotor torfóttu ze operation solaiyé, ziínor mazé niki añárar Borma decítta manúic ó bicí asé, ar Malaysiar mazé hóbor iín bicí viral óiye. Te bekkúnor babote onoráre zanaiyum aññí. Aijja tarík óilde 7 tarík Epril 2026, aijja din óilde mongolbar. Te foila cúrute onora zeén niki foto dekódde asé, iínor babote zanaiyum aññí. Te hóbor iín Malaysiar bout mediar mazé leikké de asé, kessú zagat bicí lamba gorí leikké, kessú zagat baçí gorí leikké, aññí hoi fari. Añára tuáñrar bútore hóbor lamba fúnaiya no tuáñra, te hísabe aññí lamba iye no hoiyum. Kiyólla kom añárar gínoré biccác goijjó, bálai gorí baade duwa zar mazé gail fúna foré de endilla gail doiya óile añárar kom. Buijjó niya? Te etolla behazon nizor time fúranot tuáñre tura tura kessú hotá aññí onoráre hoi di, ze tará fusár gorédde asé ítara bec buzó de ítara no fúnile faribá. Te ei Malaysiar zibá niki Home Minister asé, yáto montri dalam negri asé, íbar torfóttu íbar social mediar mazé tuli baade hoiyé de, hóde aziya bínna hóde aññí nize hóde zimmadari adai gorí, mani aññí nize mani íbare ukkatha boniyóre eriya. Endilla uggúa meeting goijjí, mocuwara goijjí, kiyólla goijjí de hoddé hoilé Malaysiar mazé ziín niki refugee ókkol asé, yáto Sahara tuwai ókkol asé de asé, ítarar mutabek endilla soledde 2026or foila baror, yáni ek nomboror meeting zibá asé de asé, íba añára goijjí, buijjó niya? Ar meeting or mazé endilla Malaysiar mazé dhoilla bodhoilla ziín niki refugee ókkol asé de asé, ítarar mosola ókkol, dhoilla bodhoilla ókkol bariyóre aiyédde asé, iínoré anjam dibar, mani ki nohó, erada loiyóre. Ar ítara zibá niki eçé meeting goijjé de asé, mocuwara goijjé de asé, íbar mazé Malaysiar ziín niki aró hoggúa agency ókkol miliyóre ítara goijjé, onora foto mazé dekó de eçé bout government or official ókkol asé. Ek lombor mazé hoitó saden hoilé zibá niki agency, Kementerian Dalam Negeri asé, íbar tole táke de eriya zibá niki Majlis Keselamatan Negara, MKN hoó, baade Kementerian Luar Negeri, zibáre KLN hoó, yar baade ar zibá niki Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, zibáre baçir mazé KPKT hoó. Yar baade ar zibá niki Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Yar baade Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, buijjó né, JKSM. Iín ítara iín bekkún miliyóre, mani ki nohó, íba meeting goijjé diya. Te ítara zibá niki goijjé de asé, íbar mazé ítara beca beci ítara focus goijjé de kiyán hoddé hoilé ítara bekkún zeddún niki department hoiyé de asé, ítara miliyóre ham goríbolla bóliyóre, especially ziín niki Malaysiar mazé refugee adde Sahara tuwai ókkol asé de asé, ítarar mutabek. Te ítara zibá niki 2026or mazé foila bar meeting mocuwara goijjé de asé, íbar mazé ítara beca beci hál haliyator uore ítara mocuwara wagaira goijjé de asé muktalif hissá ókkolor mazé. Te éçe bútore hoitó saddún hoilé hokkán hotá highlight goijjé de éçe. Endilla Malaysia dec ziyán niki asé de asé, yíanor security re hár hálor mazé, hár hálotor mazé mehfuz hefazot rakón mili zuliyóre. Buijjó niya? Yar baade Malaysia decor mazé ziín niki Sahara tuwai ókkol asé, yáni refugee ókkol asé de asé eriya, buijjó né? Te ítara ókkolor dhoilla bodhoilla, mani ziín niki mosola ókkol asé de asé, behasura añárar hotár mazé hoitó sailé cíyap biyák ziín niki asé de asé, íinoré uzu gorón, buijjó niya? Malai hotár mazé susunan hoó, añárar hotár mazé hoódde hoilé zur gorón, buijjó né? Íinoré uzu gorón eriya. Guccá hodún, añárar hotár mazé gas gusóla hodún, bacca hodún aní de hoilé cíyap biyák ói zagói, íinoré añára ki gorí? Uzu goríyoré guccái, buijjó niya? Endilla uzu gorón, mani dhoilla bodhoilla, ziín niki mosola ókkol dhoilla bodhoilla, problem ókkol asé de asé refugee ókkolor, íinoré ki gorón na? Uzu gorón. Yar baade aró ekkán hotá hoiyé de, hóde aró ekkán hóde ehem hóde kodom tullí añára, endilla Malaysiar mazé ziín niki refugee ókkol asé de asé, ítararé register gorár babote zibá niki DPP register asé de asé, íba. Zibáre niki hóde añára soledde bosór 2026or January mazé already cúru gorí félaiyí, buijjó niya? Ar íba gorónor mani ki nohó, ohól mani ehem moksód óilde, ziín rifuzi ókkol asé Malaysiar mazé, buijjó niya, ítarar wazi mani furafuri mukammol dheta zibá asé dé asé íbaré joma gorón, buijjó niya. Yar baade kiyólla iín hoddé hoilé, ítarar dheta zibá asé dé asé íba ful, mani ítara joma gorón, yáni hásil gorón, zibár zoriya ítara negerani rakí faribó, yar baade kontrol gorí faribó, baade nezamoré ki gorí faribó, behétor banai faribó. Yáni ítarar torfóttu aró hotá yián hoiyé dé, kúlasar mazé hoitó sadde hoilé, hókumotor torfóttu hár ekkán surote hálotoré endilla beca beci endilla mozbuti sáñte sóiyi torika loiyóre ki gorí faribó, asán goitté modot óibo. Endilla aró zodi asán zubanor mazé hoitó sadde hoddé hoilé, endilla hókumotor torfóttun zeto kisimor dhoilla borilla mosail ókkol asé dé asé, iínor behétorilla bóli, bálailla bóliyoré kucíc gorí faribó ar nezamoré banai faribó. Tobe iín eçé lamba hoiyé dé asé, lamba iín honó tuáñre onoráre asán zubanor mazé tuáñrattu buzíte kiliyar óite yián buzái añí. Zibá niki DPP rejistar goríbo hoddé, gorér hoddé asé, ibár zoriya rifuzi ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar furafuri ful bayodata ítara hókumotor hañsé aibó, jankari aibó. Yar baade tuáñre asanor sáñte ítara kontrol gorí faribó, buijjó niya? E hotá óilde hon yián, buijjó né? Asan óibo ar kontrol óibo, ar ziyánor zoriya tuáñlla yó faida óibo, ítaralla yó faida óibo. Tuáñlla faida óibo kiyán hoddé hoilé, ziín niki rifuzi ókkol ehón Malaysiar mazé asé dé asé, ítara eri diya. Mone zeén zeén mone hoó eén gorér, zeçé mone hoó eçé zar, dhoilla borilla, buijjó niya? Te e thaimor mazé hókumotor torfóttu tuáñr fottí hañre hañre ki táibo, information ókkol táibo. Tuñí ki gorór, hoçé zor, hoçé tákor, buijjó niya? Osol hotá óilde ehón yián. Buzí faillá né? Eçé boóut zone boóut dhoilla tháre thani aníyore hoóde DPP rejistar gorí kard faiyum, kessúye hój goittó zargói, kessúye decór mazé beraitó zargói. Boóut zone boóut dhoilla fúna zar social mediar mazé. Ziín niki cóp fondé hoddé asé, iín kessú noó, buijjó niya? UNHCR or kard ze thaim fo, yiánoré thaim fo, buijjó niya? UNHCR or kard ziyán dórodde asé, yiánor mazé tuáñr fura bayodata, tuáñr jankari UNHCR or torfóttu asé, ziyán niki DPP kard dóriba de asé, yiánor zoriya tuáñr furafuri ful bayodata Malaysiar hókumotor torfóttu no tákibo. Yar age tuñí UNHCR or kard dóriyoré zeçé mone hoó eçé zai faittá, zeén zeén mone hoó eén gorí faittá, e thaimor mazé no faribá, buijjó né? Toi ziyán niki DPP kard asé dé asé, yiánor zoriya gom maincólla honó osubida no óibo. Ziín niki hórafi goríba de asé, Malaysia decór mazé kraim goríba de asé, tuáñralla buzíba de e thaimor mazé, hotá óilde yián, buzí faijjó né? Eçé boóut zone ar hotá yián sual goríba, ziyólot asé ítararé hoñtté eri dibo hoiyé, yáto eçé Malaysiar baár kule kard nái ítararé kard tat hoñtté dibo hoiyé, boóut zone sual goríba eçé yá. Ziínor babote no hoó, eçé kessú añí onoráre keéngorí hoiyúm. Buijjó né, ítara boóut dhoilla hál haliyotor uore ítara mocuwara wagera goijjé bóli hoór. Kiyór kiyór babote goijjé tara no zane, ziín hoiyé iín onoráre añí buzái di, buzíte asán fán gorí. Yar baade onorár muúntu ekkán añí fotó di, habos di, ibá óilde uggúa añárar Rohingya boin. Ibár babote Malaysiar Johor Bahrur fulicor torfóttu ítarar social mediar mazé ibár fotó tulí dóriyoré ekkán statement neelaiyé, kessú malumat wagera zanai diyé, buijjó né? Toi ki hoitó sadde hoilé, onorá eçé zibá niki uggúa maiyafua dekódde asé, maiyafua ibár nam óilde Yasmin, bafor nam óilde Kefayatullah. E maiyafua ibár boic óilde 11 bosór, ibá koum óilde Rohingya. Te ar maiyafua ibá tákidde Malaysiar Johor Bahrur mazé ziyán niki Kampung Usaha Jaya hoiyóre ziyán niki asé dé asé, yíanot, ibár fura ful detail diyé dé asé, añí edún honó lamba no hoóir. Te maiyafua ibár physical ziyán niki detail asé, physical hoddé hoilé ibár gar azai juharor eriya, buijjó né? Te maiyafua ibár lamba óilde 95 cm, ibár gar bór óilde 28 kezi, baade maiyafua ibár sam óilde hala. Te fotór mazé zodi tuáñra dóla dekódde hoilé yó, eçé, mani rong sáf goijjé dé, buijjó né? Te ibár asól rong óilde bóle hala. Te ibár mani sul óilde mani uzu lamba, rong óilde hala. Buijjó né ki, eçé Ingras ókkolor rong ziín niki asé dé asé, iín lal onorá hoi faro. Buijjó né? Toi ibár detail eriya ar maiyafua ibár saite dahá za de ibá boli né leça né hondilla hoilé maiyafua ibá óilde leça. Buijjó né? Ze thaimor mazé maiyafua ibá ahéri hoor fucák finnil dé asé, e fucák óilde mani maiyafua ibá uggúa T-shirt finnil, zibá niki fen accíl dé asé ibá, mera jambu hoiyóre zibá niki asé ibá. Buijjó niya? Toi háir, maiyafua zibá niki onorá dekódde asé, ibá goto guzori giyé dé Marcor 20 tarikór din, cúkkurbaror din, endilla dinor 1 bazi 30 minit tarikór modde eriya. E tunor mazé ziyán niki alamot asé dé asé, ítarar góror, entu maiyafua ibá azi giyé goi en hoiyóre fulicor torfóttu zanaiyé Johor Bahrur. Toi zedún niki awam pablik ókkole video ibá saibá, dekíba, toi maiyafua ibáre zodi ze honó zagar mazé dekódde hoilé, Endilla mani ki nohó, meherbani goríyoré fulicoré kol goríyoré zanai faribá. Endilla fulicor uggúa eçé nombor diyé, uggúa no duwá diyé, 0192574051 hoiyóre. Yárbaade endilla aró ítarar hotline or nombor asé, íinoró diyé dé eçé dahá zar lamba cúra. Asé zor hoitó sailé, ibá óilde uggúa Ruáingga maiyafua, ibá añzi giyé goi. Óite fare ibár babote ibár family member ókkolor torfóttu fulicor hañsé complain zanaiyé. Te fulicor torfóttun ibár foto loi, ibár fura malumat loiyóre social media mazé publish goijjé, take ibáre ze honó zagat dekíle, mani tuai fafán endilla ar. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar ekkán, yián to soler de time mazé beci óile beci mochúr hóbor. Onora dekódde in area manúic ókkol dekónne. Te endilla Malaysiar Selangoror ziyán niki Shah Alam asé, Shah Alamor mazé endilla soler de Aprilor 4 tarikor din Malaysiar fulic ar de immigration yar baade aró hoggúa department ókkol mili baade gair kanuni adda banaiyé dé baadicca manúic ókkol endilla, tinnán hañsé hañsé adda hoilé hoi faribá, yáto fara dhoilla hoilé hoi faribá. Endilla zaga mariyóre bodda bodda goríyoré táikke dé endilla zagar mazé hókumotor torfóttu bodda operation solai baade ítararé bair goijjé hoiyé, ar ítara táke dé fara banaiyóre murar bútore izi bizi zongolor mazé ziyán niki Setia Alam hoiyóre ziyán niki asé dé asé, yíanor mazé. Buijjó niya? Yar baade ítara ze zagar mazé táikke dé asé, zagar mazé operation solaito zaibolla bóliyoré immigration or torfóttu, fulicottú, aró oinno oinno department ottu beca beci muckilor samala ókkol gora foijjé. Endilla 400 mitaror uore uore endilla, zongol ókkol, mura uwa lama goríyoré endilla gorí za foijjé. Ar mani ki nohó, beci añdárja zaga. Yar baade ze zagar mazé giyé dé asé, eçé dhoilla boroilla, rasta yó beci betala. Taher zene bok, ze zagar mazé, baadicca maincé adda bainné dé asé, íinor mazé beca beci endilla sura ókkol óite, gura mosóitso asé, kedda runcit asé, faní óite, electric óite, karung óite, buijjó né? Yar baade aró dhoilla boroilla thong gas ókkol óite, diesel óite, bekkún asé en hoiyé mani, manúic ókkolottu zindigi guzarite zedún sai saman ókkol lage, endilla sai saman ókkol loiyóre ítara eçé táke. Ar ze zagar mazé endilla, hóde laluwan tikus hóde beca beci asé, laluwan tikus hóde, laluwan hóde rasta aza goróde, tikus hóde undur. Buijjó né, mani unduror rasta dhoilla hoilé hoi faribá, endilla dóro né, endilla rasta hóde beca beci asé. Hóde ze zagaganor hóde ítara hóde eçé adda mariyóre roiyé dé, 5 bosórottú dóra dóriyoré 9 bosór hañsé hañsé ókkol hóde ór. Buijjó niya? Hóde yar baade aró hóde añárar jankari motafe zaga íinoré mani banaiyóre raikké dé endilla íinor zimmadar ó táit fare, ze zimmadar ítarattú mace mace mani bára yó lo. Buijjó niya? Háir, ítarattú zaga yíanor mazé operation solai baade bóle 356 zon maincóre sek goijjé. Íinor mazé gair kanuni document sára luwat faiyé dé endilla 214 zonoré giraftar goijjé. Ziínor mazé 120 zon morot fuain, 65 zon maiyafuain, ziínor mazé 16 zon guri guri morot fuain, 13 zon guri guri maiyafuain. Toi íinor mazé ebbe cóñço zibá asé dé asé íba 1 maccá, ebbe bura zibá asé dé asé íba 80 bosór hañsé hañsé óibo, buijjó niya? Yar baade eçé ziín niki manúic dóijje dé asé, íin hon hon decót asé hoilé Indonesiar, Myanmaror, Bangladecor, Indiar, Pakistanor, Sri Lankar en hoiyóre hoiyé. Te yar baade ítara ziín niki eçé ham horos goré dé asé, eçé mani ki nohó, dhoilla boroilla ham ókkol goré, ar zongol wagera saf suf goré, endilla aza faza zetúno ziyán faade asé eriya, yían goré en hoiyóre hoiyé. Te ar ítara operation solaito zaibolla bóliyoré Malaysiar Jabatan Immigration, Malaysia zibá asé, mani immigration department, baade police department, yar baade zibá niki, Mojlis Bandaraya Shah Alam asé, yar baade Pasukan Gerakan AM, baade Jabatan Pendaftaran Negara JPN, yar baade Angkatan Pertahanan Awam APM. E department ín bekkún miliyóre zaga yíanor mazé operation solaibolla giyé. Te ar ítara ze zagagan niki endilla hárami hísafe, gair kanuni hísafe, endilla goríyoré ítara eçé mariyóre táikke. Ítara hóde tuáñra zendilla goríyoré tákiba táko, hóde hókumotor torfóttu kanunor muúntu honó hálotor mazé basi nofaribá. Te añárar torfóttu zendilla muckil óuk, zaiyóre hámaká añárar duty añára adai goríyum. Ar Malaysia decór kanun motafe, zibá niki kanuni asé, ítararé añára izzot goríyum, bekanuni zibá asé dé asé, ítarar uore Malaysia decór kanun motafe karwai goríyum, en heriyo, mani immigrationor zibá niki boro asé dé asé, íbar torfóttu hoiyé dé motafe zana giyé. Taher bái, enol hóbor ín bicí lamba asé, toi onora bicí bái inde sual goródde dahá zar tola buli, añí yián hoidé, edin onorare añí ekka gorí bari gorí hotá hóbor yián zanailam dé asé, óito fare kessú fúinno, kessú no fúno, taher azi onorare añí detail or sáte zanai. Assalamu alaikum.